Dia orangnya. Ajarin di sini lu tidur. I love you. I love you. I love you. आज धरा निज भाग्य पे देखो जाए स्वयं ही वारी। जमुना जी के तट की सुंदर छटा आज है न्यारी। मंद सुगंधित पवन चले देखो होकर मतवारी। राधा के संग रास रचाए कान्हा कुंज बिहारी। Ya, gue cariin malah tidur lu. Kerjain lu, mampus. Makanya lo jangan tidur, Bray. Gue cariin ngaji malah tidur lu. Ah, apalagi sama rojak lu lebih parah lu. Ah, jangan tidur, bangun. Gol, bangun. Tidur bae lu. Buset, untung lu bangunin gua, Ple. Kenapa? Mimpi buruk gua selama hidup gue nih, mimpi buruk. Jangan goro lu, tuh celana lu basah mimpi cewek lu ya. Kagak lah, iya, Ple. Kagak, dia bertempias kali, Ple, hujan tadi. Lah, kenapa jadi basah gua mimpin dia? Hah? Kagak, Ple. Ya, jujur aja lu. Mantep mantep bodinya mantep ya. Ih, amit-amit, Ple. Ngajak-ngajak gua lu. Kagak dah. Mantep ini mah. Mimpi buruk gua, mimpi Gede buruk. ya, gede ya, gede. Biji mata lu. Beneran lu cewek lu ya. Kagak. Amit-amit dah hidup gua, amit-amit. Ngapa sih? Nih, gua joget sama Haji Rojak, Ple. Rojak. Iya. Lu joget gimana? Ya, gua meluk-meluk Haji Rojak. Cewek kali lu bohong lu ini gitu. Lu ngapa kemarin gak ngaji, gua samper Oh, kapan lu nyamper gua? kemarin. Lah, kemarin mah gua nganterin bininya Haji Rojak, coy. Nganterin kemana? Pengen tahu aja lu, lu mau tahu nggak? Bininya Apa, apa? Haji Rojak. Boy banget, Ple. Set, serius? Iya, lu tahu Haji Rojak gimana orangnya? Iya, koret deh mah, galak. Ya, iya, bininya mau boy banget, Ple. Set, mantep itu udah cantik, baik. Wah, bukan main. Gua kalau nganterin, Ple, kasih cepet, pego, cepet, Iya. pego. Wah, nganterin doang. Bagi gua apa? Mau ngapain lu? Gua mau beli susu anak gua. Jajan, gua juga bagi. Ah, udah gua balik dulu ya, gua lapar banget gua. Ikut gua. Lama gua belum makan. Ah, gua kagak ada beras. Udah, gua pulang dulu ah. Udah nggak apa-apa launya doang mah. Lapar gua. Aduh, Neng Ocha, gimana dirimu berada? Abang sungguh merindukanmu ini. Dan kalau begini mah gue jadi pikiran baik nih. Gue makan ora ketelan, gue minum ge keluar lagi era dari hidung. Sampai bokir gue ngeden keras banget ora keluar-keluar. Deh, kemana ya bocah? Gue WA, harus dibales-bales. Samperin deh ke rumahnya ya. Ah, si Congor itu. Congor! Aduh, gue lupa lagi, bocah matanya kotok. Udah lu diem aja situ, gue samperin. Ah, si Evan bandel jelek. Kata siapa? Dewek lah, siapa sih tadi gua? Lu dari mana? Wah, iya. Tadi gua habis dari rumah si Cika. Lah, udah dibolehin lu sama abang ya? Lah, ini begini ceritanya. Ah, gimana? Tadi gua sama Haji Rojak dibantuin sama dia. Buset, Ngapa? Haji Rojak. Ngapa? Lah, lu udah tau-tauan gua kemarin habis ribut sama dia ya? Ribut. Iya. Oh, tadi dia ngata emang. Ah. Katanya mah gua kata be, si Evan memang begitu Bang Haji teman saya, cuman otaknya rada gesrek. Gue buat lu. Apa sih? Jangan begitu. Lu ngapa? Gua lagi puyeng buat ini, lu kagak tahu ya? Apa? Si Rosalinda mau, lu tahu kan gua lagi deket sama dia? Rosalinda. Iya. Oh, tahu gua mau ngapa dia? Lah, sekarang gua nih ya, gua udah dekat sama dia. Lah kemarin gua WA orang dibales, gua telepon orang diangkat. Mau ngapa bocah ya? Lagi kemarin mah gua ngeliat dia mau nangis kalau dari rumah Haji Rojak. Lu yang bener aja ngapa, makanya cewek jangan dinangisin mulu. Lah bukan gua ngor, orang gua lagi ribut sama Haji Rojak, dia menangis, kucuk kucuk kucuk, guber orang kena. Udah orang kena. Iya. Ngapa bocah begitu ya? Udah ke rumahnya. Belum. Ngapa udah ke rumahnya? Iya kali ya, gue samperin dia kali. Ya lu satronin sekarang lu apa namanya nih? Lu satronin, lu temuin sama dia. Ya lu omongin baik-baik jangan apa. Kalau begini memang lu kayak orang gila, kota. Iya ya, bener Iya. juga ya. Kalau gue samperin baik kali ke rumahnya ya. Lu gue gregetan banget, oh, siapa yang jadi nangis ya? Siapa? Iya makanya siapa ya? Perempuan kejar nangis. Ajak gua kalau lu mau inian mah. Lu siap? Siap gua mah. Ya kita gedor banget lu gilanya pokoknya. Tenang bae. Iya. Lu gue ke rumah dulu ya. Sekarang nih. Iya. Tinggal lagi baik gua. Lagi nih mah bentaran doang ya. Gue balik dulu. Lu nah. Iya, ya. Rumahnya di mana? Lu baru Romli sekarang rumahnya. Tahu. Eh udah, udah. Tinggal lagi baik gua sendirian lagi baik. Mana ini pada bocah? Assalamualaikum. Neng Ocha. Waalaikumsalam. Neng Ocha. Sehat, Neng? Alhamdulillah, Seth. Tumbenan nih Bang Epen ada apa kemarin? Begini Neng, sebenarnya abang sini cuma mau tahu kabar Neng aja. Neng soalnya di WA nggak dibales, di telepon juga nggak diangkat. Neng kenapa? Ocha nggak apa-apa kok. Cuman kemarin emang lagi ada masalah aja kok, Bang. Masalah yang itu ya, yang di rumah Haji Rojak. Bukan Bang, bukan masalah itu. Masalah kecil doang kok. Cuman emang nggak kuat nahannya aja. Ngomong-ngomong, Bang Epen masuk dulu yuk. Nggak apa-apa nih, Neng. Iya, nggak apa-apa. Baba ada di dalam. Oh iya, Ocha lupa. Bang, mau minta tolong sekalian boleh nggak? Kenapa? Jadi, Baba lagi di warung pisang Bang Oman. Terus Ocha suruh nyamperin ke sana, tadi udah marah-marah. Ah, emang apa? Rebut duit kali, Bapak? Ih, gak tahu tadi barusan nelpon. Boleh minta tolong nggak anterin ke sana sekalian? Sekalian, sekalian. Oh iya udah. Duh, maaf ya Bang, Iya, repotin nggak apa-apa. mulu. Wah, Bang, ada bahaya. Udah sana nih, nih. Iya Bang, cepetan ya Bang. Iya, Bapak yang rebutin kali dia. Iya, Ocha lupa. Bang Oman, Baba kemanain? Ah, bapak lu, Neng. Iya. Ah, bapak lu mah baru buat pergi lo tadi. Ya Bang, gimana nih Baba Lah, pergi kemana lagi? itu Bapak ya? Dari jauh nyamperin. Terus gimana nih Bang? Nah, Neng nggak buru-buru kan? Enggak sih. Nah, abang ada mau ngomong sesuatu sama Neng. Mau ngomong apa sih Bang? Ada dah, pokoknya Neng mau kan ikut sama abang? Neng mah mau dah kemana aja selama Abang. Asik, jadi mulai nih. Iya. Oke. Iya dah, yuk. Bentar ya, Neng ya. Iya. Bocah pada kemana lagi ya? Epen barusan ninggalin gua. Tega banget. Mau bingung gue ini mau ngapain lagi. Tapi udah dibantu Haji Rojak. Haji Rojak. Ngomong-ngomong Haji Rojak kan dia punya pohon jambu. Setengah hari bentet begini mah enak banget nih mau jambu nih. Dia doang lagi yang punya pohon jambu. Lah, ini Ngon, ngapain dia kubeli orang gila? Ah, mana? Ah, kagak emang kagak ada aja kan. Kayak bahaya nih mah. Kagak masih. Ah, lu mah. Tos munggor enak ini. Ini bagaimana ini nyalanya? Tarik. Ah. Iya. Mau kemana? Lu nggak ikut ah? Apa sih? Masih Kagak. Kemana aja gondes aja lu kempes nih bannya. Orang percaya banget lu mah. Oh, cepet coba. Mana lu pada? Mana? Mau kemana? Gua nggak mau. Kamu kenapa ikut lah? Lu mah kagak aja dia mah. Kagak. Udah naik ayo. Tahu dia tuh mah. Udah deh. Diem bae. Nih, Neng, jadi nih tempat pangkalan ojek abang. Oh ini pangkalan ojek abang. Iya. Neng, Iya. Aduh gimana ya bilangnya ya, abang malu ini. Apa sih bang sama Oce masih aja malu? Jadi gini Neng, kita kan udah saling kenal lama, udah WA-WAan juga, suka teleponan juga, terus udah sering ketawa bareng, bercanda bareng. Ngapain sih? Tadi mau rumah Haji Rojak. Nah, paling cuma orang ngajakin ngaji nih, Bang. Ngaji. Gua kira yang kagak-kagak kali. Ngapa? Jambu lu. Aduh. Gua kira ngajakin ngaji. Jambu nih. Lah ini seger banget ini mah lu. Cuma dari dulu kagak yang kagak-kagak aja sih. Ini siapa yang metik? Kondor. Badan lu kan kecil, rada gasip. Gua makan kalau naik nih, gua cetok. Perut juga rada bisa Ngor, gua punya ambayan ini, Ngor. Apa hubungannya? Lah, entar kalau pecah lu nadangin. Ya apa hubungannya dong? Kagak, kagak, tuh, nuh, nuh. Kagak, kagak, kagak. Kagak, ini biar dia aja. Apa? Lu kan kecil nih, bisa udah. Lah, entar kalau ada Haji Rojak, keluar. Haji Rojak baru sempat ketemu gua. Lalu dia masih di Tolong jawab lu ya. Ya. Lu liatin lu. Ya. Ice, Dur. No, yang no ya. No, yang no, no, paling ujung no. Paling ujung no, paling gede. Boy, sama yang busuk-busuk kayak ada yang Haji Rojak, Haji Rojak. jambu gua nih. Haji Rojak. Haji Rojak. Haji Rojak. Haji Rojak. Haji Rojak. Lenteng, lenteng, lenteng. Ada gimana yang ngomongnya? Iya apa sih bang? Ih Jadi sekiranya Neng mau nggak jadi kekasih abang? ini abang serius nggak sih ngomongnya? Serius Neng? Bercanda ya? Enggak. Ocha paham sih bang. Abang selama ini udah baik banget ke Ocha, udah perhatian banget ke Ocha, udah bikin Ocha senang terus, naikin mood Ocha kalau Ocha lagi sedih. Ocha makasih banget, tapi bang, tapi Ocha nggak bisa nerima abang. Ocha lagi pengen sendiri dulu bang. Abang tetap mau jadi teman Ocha kan? Bang, bang maafin Ocha bang. Ya udah Neng nggak apa-apa. Kalau emang mau Neng kayak gitu, Seriusan bang. ya Neng nggak apa-apa. Abang udah biasa kok. Emang dari kecil abang emang udah sering banget disakitin sama cewek. Sebelumnya abang terima kasih sama Neng udah mau lebih dekat kenal sama abang. Kita tetap jadi teman kan bang? Iya Neng. Bang, maafin Ocha ya. Nggak apa-apa. Ini juga udah sore, kayaknya nih nggak enak juga. Abang udah mau hujan. Abang anterin pulang yuk. Nggak usah deh bang, ntar Ocha sendiri aja. Nggak apa-apa. Nanti kalau sendiri mau sama siapa di sini nggak ada orang. Lagi ke teman-teman abang tuh udah pada pergi. Yuk, nggak apa-apa yuk, abang anterin ya. Ya udah deh, kayaknya terakhir deh Ocha minta ngerepotin Abang udah abang. biasa di tempat cewek.